Imana cyane rwose mwana masengesho y'ibisirongero Imana yarangirije umubyeyi wanje yararembye cyane rwose ndashimira abakozi b'Imana bafashije gusenga Imana ibandanye bahezagire dukomere amashyi amen. Ndashima Imana ku munsi wa gatatu naragwaye cyane indwara iramfata munsi y'umukondo ndaribwa cyane gushika aho nashobora gutambuka ku wa kane nyene ndumva kumenga ndegereje gupfa neza shitse muri serire baransengera ndatora agahengwe bandege ndaza ngaha barasubira baransengera nyene numva nyene biranze nijoro nyene ndatora agahengwe ndakira nari napfuye neza none ndashima Imana ko yanyongeye iminsi yo kubaho Imana ihabwa icyubahiro dukomere amashyi Imana yuko namenye ishure ko yanasezeranye Imana yuko menye mu ishure cy'indashimira amashyi ko wamenye izina ryawe Yesu ashimwe amen. Yesu ashimwe amen. Ewe nkagurutse ngaha kugira ngo nshimire Imana nukuri igitangaza Imana yankoreye ni igitangaza kirengeye byose abari bagize iyo pempere ndi mu rubanza nukuri urupfu rwari imbere yanje mugabo icyo ntarengeshanya Imana yo ngaha nukuri ubuzi wese ko yinjiye ngaha nukuri ntacatoba ndabisubiyemo nukuri abari babizi barabonye nari mvuye urupfu ruri imbere yanje mugabo umwungere wacu ndamushimiye cyane n'abandi bungere bose bamfashije nukuri n'uwitwa Sifa yambaye hafi Imana imumpezagirire hama nukuri nukumenga sinzi aho nohera kwishima papa mwungere wacu nzokama ndakubaha kandi ibihe byose warakoze cyane kuko urupfu rwari imbere yanje nukuri narabibonye n'umenga sawa nanjye nzopama nk'ugukunda nk'umukobwa wanjye Yesu Agazizwe amen. Nashimira Imana yo mu ijuru yo yangejeje ngaha. Nashimira. dukomere amashyi mwami Yesu Yewe natangiye kwinjira ngaha ku munsi wa gatanu. yego Nizamerewe nabi cyane nari mfise ikibazo cy'indwara yafashe mu kwezi k'umunani ku mwaka uheze. Ariko natangiye kumva ngaha natangiye kumenya inkuru zo ngaha mu kwezi wa gatanu nari mfise WhatsApp ngo umukozi w'Imana ariko aravuga ubutumwa hanyuma aravuga ati none icyongeza hajya byogenda gute kubera nkora ahantu akazi gakomeye kandi kanashobora kuba umwidegemvyo rwiye narihanganye ariko muri iyi nyene muzi wa gatanu niho nagera ngaha Yesu nashimye mageze ngaha mu by'ukuri tuwo gupfa ariko ndumva uko natwe siko imeze umwami Yesu ntabwicobaniro amen isigaye bwatugiye kubimara byose amanyerera y'amahoro hanyuma ashima Imana yo mu ijuru ko mwanyakiriye muri ishengero umwami Yesu dukomere amashyi umwami Yesu uzokwama tugufasha kandi biraza kurangira kandi urabona wowe ku musenyi ku mpande kandi ubaye umukristo wa hano kuwa Mungu uzozuza hano iminsi yose biraza kurangira dukomere amashyi umwami Yesu Yesu nashimye amen. naje mpagaze nashimye Imana ibintu bibiri sinari bisaho kuba n'abantu hagoye kuba naba mu bitaro kandi ntagwaye kuwa kane nanjye narashikiriwe naragiye muri serire hama duhejeje mama bebe sarabwira ati uzokwigumire ngaha uzosubire hano shimiye umukozi w'Imana w'iso twari tuvugane ntazi muri serire aho genda nabwira tugenda kwa sinyorine sinari nahanze rakure tugeze haruguru tugerera amaserire nabiri cengiye kwa mama bebe sinyorine ntihajya wowe urahitaba nanjye ngenda amubwira ndagenda aho w'iso agiye mama bebe ubu warusahura amashyi ku mwami Yesu amen. nanjye mpagaze ngaha by'ukuri nshima Imana nshima n'umukozi w'Imana kuko Imana yagiriye neza ku munsi wa gatanu Imana yarambohoye Imana yaratembagaje Eriko yari mu nda yacu haleluya we gafashijwe kabisa abari bamubonye hano murabyibuka
igihe Imana yanyereka afise ikibazo mu nda kandi baramugiriye nabi, Imana inyereka inyoni yama ivugira mu nzu yiwe, aravuga nyine ari ngaho ko yamikorera kuri Costa, ko yamivugira kuri Costa ngaho. Kumva umudayimoni yari hafi niwe yama akorera aho hantu. Ntitwasenze gwapfe, none yakize yabohotse. Inyoni yarapfuye n'abacaratababa. Tunoze cyubara cy'umwami Yesu. Yesu nashimwe. Jewe mpagaze ngaho kugira ngo shingire ntahe Imana ya repentance. Jewe nafashwe n'inguma niyagaza mu maboko, niyagaza ku maguru naha. Abenshi nabajije bambwira ngo yoba ari amire. Mugabe cyantangaje muri ya mafuta nabonye nkira atakintu cy'umutima kimwe nafashe. Ivyo ndabishingira intahe, Imana nishimwe. Amen. Dukomera amashi umwami Yesu. Yesu nashimwe. Amen. Yesu nashimwe mwubwira kandi. Amen.